I saw hell. All this Hamas hand. You know Hamas? Yeah. And all those people for Palestine. Dey for inside plane o, go, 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 go. As the plane just dey land, wan land for Palestine. Na him I drag, we drag, drag, scatter the plane. For where? For where? Carry us go underground, tunnel, put us for prison. Oh, sorry. No dey touch me. Na haram. Wetin happen? Na haram, haram. Which one be haram? Haram means abomination. So na inside room you go go touch me. But you no dey Israel na, na Nigeria you dey so na. You be Nigerian man na. Which one come be haram, haram? You know how many years I spent for Israel? So 3 days to complete 17 years plus. Na him I tell you dey Israel. Eh? All those everything. Na when I come come Nigeria, I come dey learn all this pidgin. Na the way I dey speak English. So when you come back? Wait. So when they come put us for prison, na there I come, they come tie our hand, go back. Here and there, here and there. Na so for the ground wey they put us. Na there I dig ground, dig ground, dig ground, come out for Egypt. As I just come, na I see this thing. Wetin be this? Pharaoh. You know Pharaoh that time for Egypt? Na him logo be this. Eh? So from Egypt, yeah, oh, shey you go dash me? You be Egyptian? Abi you be refugee? You no know say I dey like refugee for Nigeria? Okay, you no know say I be refugee. You no know say we wey be refugee na we get all these things. As I from Egypt, go, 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 go. I come swim water, go Morocco. From Morocco, swim, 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 swim. I enter Libya. From Libya, na there I come use leg waka for desert, go Niger, from Niger, come Nigeria. Eh? You know me, even if you don spend that many years there, na still your country you still come back. I say I no be Nigeria, I be refugee for here. I be refugee. But you no be Oyibo na. See your colour, you be albino, Nigeria albino. You no be Oyibo. Na you know who I be. Na you go tell me who I be. I say I no be albino. Because I know say Pakistan and Israel, they be Oyibo. But you, you no be Oyibo, you be albino, you be Nigerian, you no be Israel abi Pakistan. So na you make me albino, abi na you make me this thing? I say I be refugee. Person wey come for underground, waka, waka. Waiter! Waiter! Calm down now. Your face dey red. Why you go say make I calm down? After you suffer wey I suffer for Hamas. Calm down. The way you dey shout, see your face don dey red. Na so all of us dey for Israel. And you know say you be albino, you no be real. No, you come say you know, I no be real wetin? You no be Oyibo, you no be Nigerian. Because I dey speak Nigerian pidgin. You are from Nigeria, you are not from Israel, abi? Good afternoon, ma'am. Good afternoon, dear. Welcome to Thank you. Wetin you talk, sir? Yes, sir. Which house? Which compound you dey? Restaurant and bar. Na the name of the restaurant now. Oh, funny na the yard. Na una see when I wan give you place. Wetin una get? What's the most expensive drink una get? Sir, Azu. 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 No be this drink wey dem call Azuru? Which one be Azuru? For Israel. Azu, not Azuru. For Israel, na Azuru dem dey call am. Ah. How much dem sell am? Sir, 3.5. I talk am, no wonder they call am Azu. Some people dey call am Azuru. That drink is 17,000 plus dollars. Na dem sell am for Israel. When we dey for club, dey dance, do this thing. Allah, Allah, yes, Allah. Ah. 17,000 plus. Wait, that one na fake. You can't drink it here. So wetin be the soft drink una get for here? The most soft drink. Sir, malt. Malt. Bring malt come. Bring malt. One, one. All right, ma'am. All right. All this thing wey women dey serve for here, dey work for here. If na Israel, na men dey serve o. Eh? But this is Nigeria. You know we wey be Israeli, we dey do training. Wetin you do now? Na cough I cough. Na no. Una dey cough for Nigeria? No, we no dey cough. You no dey cough. But coughing is meant for all those Europeans now. Sorry, sir. Here you go, sir. Thank you so much. For Israel, women no dey serve something for restaurant. This is Nigeria now. Oh, for Israel, if you want to reach 7 years plus, they don teach you how to fight war. Wait o. That's how we lived in Israel. Domino. So, Domino. You know, Wetin happen? Wetin you do for here? Is he your friend? Eh? Wait. Shebi say people don dey see us for TV. Who carry you come here? Eh? Wetin happen? Before you talk any other thing, give me my 2,500 first. Wetin be 2,500? Him dey owe me 2,500. Tell am make he give me. I no understand. My 2,500. You no tell am where I come from. He just come back from Israel abi Pakistan now. Who? Person wey no dey Nigeria. Sure be 2,500. This one come from Israel and where? Pakistan. Person wey dey stay for Badore here. Who say you travel? Eh? Person no get international passport dey travel. Which one be Badore? Me, I just come from Israel where I dey suffer for Amala for underground. Come here, I see you. Come here. Come here, I see you. No, no, mo see. Come here, I see you. Come here, I see you. Me, I just come from Israel. Why you crying now? Eh? Why you come dey cry? Why? I just come from Israel, dey lie for my head. Complain finish, you give my money. Which money you dey owe you? Na Badore here dey stay, no go anywhere. I don't know who borrow am. So you no go Israel? You come dey blow lamba, dey lie for me for here, say you go Israel. Say na so you follow underground, come out from Morocco, come out from where? Person no get passport. How you wan take travel? I go do my passport next year if na that one. Next year I go do my passport. Give my money fast. Comot for here. I no know say na, Give my money. I think say na only woman na dey live fake life. I no know say men too dey live fake life. Hey. My 2,500. Tell. Abeg, my. Rubbish. Hey, my mouth, my mouth, bring my mouth come.